tazwara, ad wen-iniɣ azul merra fell-awen, wigi d-yusan ar da, wid i ɣ-d-ittwalin di yal tama n tmurt, ama dagi ama dihin, ad wen-iniɣ anṣuf yis-wen ɣer tesgilt-nneɣ n wass-agi. Aql-aɣ ass-agi dagi deg uxxam n yilmeẓyen n Lǧemɛa n Sariǧ, nusa-d i wakken ad nettekki di tejmilt-agi tis snat ara s-yuɣalen. Akken neẓra, tajmilt tamezwarut tella-d deg useggas n 98. Wass-agi, ad sen-iniɣ diɣen tanemmirt tameqqrant i yinebgawen n lḥerma i iqeblen leɛraḍa-nneɣ, gar-asen gma-s n Ccix Aɛrab Buyezgaren, Dda Ɛmer, win yellan rrif-s d ameddakel-is n temẓi d Dda Meqqran. Wid yellan ar lǧiha-inu tayeffust, wagi d Mass Ḥamid Tisa, s yisem-is d imḍebber deg uxxam n yilmeẓyen n Lǧemɛa n Sariǧ. Ma d win yellan rrif-s, wagi d Ḥmed At Qasi Waɛmer, yusa-d ula d netta i wakken ad ɣ-d-yefk afus n tallelt, i wakken ad teddu tesgilt-agi akken iwata lḥal. Yelha ma teddam-d yid-neɣ i wakken ad nwali taddart-ines, ihi ddut-d yid-neɣ ad nwali taddart n Ccix Aɛrab Buyezgaren. Taddart Ibidaḥ, Bida Municipium di lɛehd n Ṛṛuman, neɣ Lǧemɛa n Sariǧ di lweqt-agi deg i nella, i d-yezgan deg ugafa n yiɣil i iqublen adrar n Ǧreǧra. Lǧemɛa tezga-d ɣef tama usammar n temdint n Tizi Wezzu ɣef 25 n kilumitr. Lǧemɛa tefka-d aṭas n yergazen i yesnernan di ccan n tmurt-nneɣ, gar-asen Bennay Waɛli, Ɛisa Tidir d Ccix Aɛrab Buyezgaren, win ɣef ay ara d-nemmeslay tura. Ilul ugrawliw n ccna n cceɛbi amaziɣ, Ccix Aɛrab Buyezgaren, di 27 magu useggas n 1917, deg wass gar wussan n tefsut, di lɛerc n At Frawsen i d-yezgan di tɣiwant n Mikla. Aɛacer n Ccix Aɛrab akked ccna yella-d mebla ccek asmi d-isuɣ ɣer ddunit. Di temẓi-s yakan, asɛeddi n lweqt-is akk yella-d di lmuziga. Maca, asmi yunag ɣer temdint n Lezzayer, dinna i d-tella temlilit-ines d imeqqranen neɣ lecyax n ccna n cceɛbi, gar-asen Lḥaǧ Mḥemmed Lɛenqa, ukud i tezdi tdukli tameqqrant. Deg useggas n 1946, ass wis sin n ṭṭrad umaḍal, i yunag Ccix Aɛrab ɣer tmurt n Fransa. Syen i tebda lɣerba n Ccix Aɛrab. Ɛyiɣ setteɣ yid-s, ɛyiɣ leḥḥuɣ même deg Fransa akken awṣel. D udem-is a ɛemmi. Aql-ak d-iniɣ i ṣṣeḥ. Wagi d ayen yellan, mačči asmi lliɣ d amecṭuḥ, kesseɣ yerna ad leḥḥuɣ akkenni. Nekrez akken. Asmi yettɣenni dinna deg Fransa diɣen kif kif. Maca ifureq tamurt-is, akal n lejdud-is, ifureq widen iḥemmel. Timsal-agi i merra d tid i t-ideggren i wakken ad isekles aḍebsi-ines amenzu deg useggas n 1950. D wigi i d iberdan yettawin ɣer wexxam-is. Axxam ideg i d-ldint wallen-is. D wa i d dduḥ ideg i tezzuzen temẓi-s. Dda Meqqran ara ɣ-d-ittmal iḥerqan ɣef wayeg ddan iḍarren-is. D imukan anida Ccix Aɛrab yura tuget n tezlatin-is. Ccix Aɛrab, am netta am wiyiḍ, yugem-d si teɛwinin ifennanen nniḍen yecban Ccix Lḥesnawi, Sliman Ɛazem, Faṭem Zuhra, ar tigra. Ccna ɣer Ccix Aɛrab d tukci n ṛṛuḥ i wayen yettḥulfu, i wakken ad t-issaweḍ ɣer tmeẓẓuɣt n win ara s-d-yeslen. D ayen i t-yeǧǧan ur yettɛeddi ara nnig 10 n tezlatin, gar-asent Mi Mezran, Akka Idus, Place Pigalle, Iruḥ iruḥ, A yemma efk-iyi lḥeqq n rrekba, ar tigra. Ccix Aɛrab yewweḍ ɣer wayen imenna, imi asmi yewweḍ leɛfu Ṛebbi di yebrir useggas n 1988, yettwamḍel s snitra-s i t-irufqen lebda, waya yella-d di tmurt n lɣerba. Lbabur bu teflukin, lbabur bu teflukin. Aql-aɣ dagini di temdint n Tizi Uzzu, ad nteddu i wakken ad nekcem ar tesdawit n Mulud Mɛemmri, neɣ Ḥesnawa, i wakken ad d-nesqucceḍ kra n wawalen, neɣ kra n les témoignages ara ɣ-d-fken inelmaden n tesdawit-agi. Spigal yeḥkem fell-as, anef-as, anef-as, la Spigal. Ccix Ɛrab Uzgan, nekkini ur t-ssineɣ ara, n win i yecban, ur ẓriɣ ara, ssneɣ-t, zemreɣ ad d-iniɣ, yettɣenni, yettaru isefra, mais nnig wannect-agi ur t-ssineɣ ara. Ccix Ɛrab Uzgan, normalement, il fait partie de l'ancienne génération. C'est un grand chanteur, grand poète, zemreɣ ad d-nini berbère. U cukkeɣ gar icennayen i ixedmen lsas n ccna n teqbaylit. Azul fell-am a weltma, anwa i d Ccix Aɛrab? Azul fell-awen. Ssneɣ Aɛrab Wizgaren, ssneɣ-t, c'est un dentiste di Friḥa. Mi yella d wagi, mais à part ça, ẓriɣ ara wayeḍ. Nsell akka, c'est un grand chanteur, c'est un poète, mais le problème, où est-ce qu'il est, c'est que wigad t-yessnen ur ttḥeyyin ara ayen yexdem urgaz-agi. Wigad yessnen argaz-agi ur transmettin ara le message i la génération-agi, la nouvelle génération, parce que Ccix Aɛrab Wizgaren appartient à la génération ancienne. Nekkini jamais sliɣ s-yes. Ccix Aɛrab, c'est l'un des pionniers de la chanson kabyle. Iɣenna ɣef tmurt, iɣenna ɣef tmaziɣt. Cfiɣ, Ccix Aɛrab Wizgaren, ad t-yerḥem Rebbi, d yiwen seg imeqqranen akka am netta, am Ccix Lḥesnawi. Netta la yebki Rebbi lxir ɛla kulli ḥal. Ccix Aɛrab Wizgaren, nettḥemmil-it si zik, netta kan isemma nehni-yi-d, ukud nɛac tallit-nni-nsen, am Ccix Aɛrab Wizgaren, am Ccix Lḥesnawi, am Ṭaleb Rabaḥ, irkelli n Sliman Ɛazem. Xas akken ur nettwali ara, mi nsell-asen mebɛid. D lɛibad nettḥibbi mliḥ, mliḥ. D wigad i ɣ-yesfehmen, i ɣ-yesseɣren cwiya di tmeslayt-nneɣ. Ṣṣeḥ, d yiwen unaẓur ḥemmleɣ mliḥ, mliḥ. Ad nessuter deg-k, ma ulac uɣilif, ad ɣ-d-tawiḍ iwzi deg wabɛaḍ n tezlatin-ines, u ad k-neǧǧ le choix i keččini. Ad d-awiɣ yiwet tezlit gar tezlatin-is, yeɛni, qui sont toutes, yeɛni, des chansons éternelles. Ad d-xtireɣ deg-sent Mi Mezran. Ad k-d-nsel. Ah, a mmi mezran, ah, a mmi mezran, ṭṭes kan mazal itran. Ah, a mmi mezran, ah, a mmi mezran, ṭṭes kan mazal itran. Ṭṭes kan mazal itran. Wekkleɣ-as Rebbi ṛṛay-iw, yezzenzen zzheṛ-iw, ar nekk yettabaɛen snat, ar nekk yettabaɛen snat. Zzenzeɣ merra tamurt-iw, aql-i axxam-iw, ɣef ccrab lakked lxalat, ɣef ccrab lakked lxalat. Asmi lliɣ di Lezzayer, yak di Lezzayer, iɣimi-inu deg usekwar, iɣimi-inu deg usekwar. Ceylella sut lḥef, ah sut lḥef, lḥenni afus aḍar, lḥenni afus aḍar. Zzheṛ-iw i d imčennef, ah i d imčennef, ileḥḥu di marci nnwar. Ah, a mmi mezran, ah, a mmi mezran, Ṭṭes kan mazal-i tura, ṭṭes kan mazal-i tura. Ihi tura ad d-nuɣal i wakken ad d-nefk i yinebgawen-nneɣ lḥerma kra n tuttriwin yeɛnan tameddurt n Ccix Aɛrab Uyezgaren. Ad d-nezwir akken iwulem lḥal s gma-s, ata dagi gar-aneɣ, Dda Ɛmer. Ad k-iniɣ, d acu d ccfawat i k-d-iqqimen ɣef gma-k? Ccfawat, nniɣ-am, nekk yeǧǧa-yi à l'âge de 3 ans, 3 snin deg leɛmer-iw. Ur t-ssineɣ ara alarmi 62 mi ruḥeɣ ɣer Fransa. Amek i d-yella uxaleḍ-inek asmi tewwḍeḍ dihin ɣer Fransa? Amek les relations yellan gar-awen, assaɣen yellan gar-awen? Nekk yid-s tɛedlem? Neɛdel mliḥ. D'ailleurs, acḥal, din i ssneɣ Sliman Ɛazem, ar ɣur-s, din i ssneɣ Lḥesnawi. Txuleḍ fell-as? Ur ten-xuleḍeɣ ara, mi meẓẓiyeɣ imir. Ad am-d-iniɣ ṣṣeḥ, nekk ur d-cɣileɣ ara akked, nruḥ ad nexdem ɣef laẓ-nneɣ, ur d-cɣileɣ ara akked tigi. Ruḥ ad d-tawiḍ aɣrum. Ruḥ ad d-nawi aɣrum. Tanemmirt. I wasmi d-yuɣal ar dagi, ar tmurt, deg useggas n 75, asmi d-yewweḍ ar dagi ar tmurt, d acu d leqdic-ines? Yedder ikemmel akken deg uḥric n lfen, neɣ yesɛa... Asmi d-yuɣal ar dagi, netta, c'est un acharné n ṣṣyada. Yerra-tt kan i ṣṣyada, d'ailleurs. Cceṛ-nni yeqqim ḥaca ṣṣyada i d ccɣel-is. I wayen yeɛnan tawacult, yedder yezweǧ, yesɛa arraw-is, yesɛa... Yesɛa mmi-s, ad t-iṛḥem Ṛebbi, yemmut en 78. Nekk yid-s i d lemtel. Yugar-iyi yemken 6 cchur neɣ d acu. Yemmut par accident de voiture. U mmi-s-nni yeǧǧa-d mmi-s nniḍen, atan yesɛa 22 sna deg leɛmer-is. Tameṭṭut-is dɣa waḥed 15 n yum-agi deg wagi temmut. Amek i yettxemmimen iman-nni twacult-ik, baba-k, yemma-k, akk la famille, amek i ttxemmimen ɣef urgaz-agi-nwen imi icennu, keččini daɣen-nni, amek i tettxemmimeḍ imi tesliḍ i imawlan-ik acu heddren fell-as, acu-t uxemmem-ik ula d keččini fell-as? Nekkini ad ak-d-iniɣ ṣṣeḥ, am wakken ttxemmimen imawlan-iw lawan-nni, ay xemmemeɣ ula d nekkini. Alarmi bien plus tard, bien sûr, i neẓra, nruḥ netɣerreb, neẓra, nwala ddunit, i swayes i nesteɛref s wayen yexdem. S keččini s yisem-ik d gma-s, ass-agi am ass-a, atan tuɣal-as tejmilt tis snat, suref-iyi. D acu d aḥulfu-inek? Aḥulfu-inek ma ad d-taseḍ akkagi, ad d-tafeḍ imeddukal-is ukud ixdem, leḥbab-is, lkul ttasen-d i wakken ahat ad ɣ-d-fken xas d awal kan s tewzel. Keččini d acu d aḥulfu-inek? Nekkini, tamezwarut ad cekkreɣ les initiateurs-agi-nni am 98-nni am ass-a, ɛṭih-ten ṣṣeḥḥa, ferḥeɣ mliḥ. Lukan d les moyens i ɣ-tt-ikksen, wanag ur nettɣimi ara alarmi d ass-agi. Mi tezgreḍ ɣer Fransa, tesɛiḍ yiwet n lɛeqliya ɣef Ccix Aɛrab. Mi tewwḍeḍ ar dinna, tufiḍ-t-in yettwassen, yuɣal une vedette dinna. Ma tbeddel lɛeqliya-nni-inek, neɣ d tinna kan swayes i truḥeḍ seg yeqqimen din? Nniɣ-ak seg llina, deg 62 ar dagi, ibeddel mliḥ. Ibeddel mliḥ tamezwarut. Tamezwarut, ça m'a permis ssneɣ winna Sliman Ɛazem. Muqel kan, yeɛni, ad twaliḍ l'esprit-nneɣ nekk s Leqbayel, du moins nekkini. Gma ur ḥemmleɣ ara mi ara s-sleɣ, lawan asmi meẓẓiyeɣ, ur ḥemmleɣ ara s-sleɣ imi icennu. Sliman Ɛazem lawan-nni akked Nureddin ḥemmleɣ ad sen-sleɣ. Ataya. Effectivement, lukan mačči d netta, ur tt-issineɣ ara Lḥesnawi en personne, ur tt-issineɣ ara Sliman Ɛazem. D'ailleurs, le hasard a voulu ḥeḍreɣ deg temḍelt n Sliman Ɛazem, ad t-yerḥem Rebbi. Ma d lɛeqliya ay d-iniɣ, deg 62 ar dagi tbeddel, ǧǧiɣ-tt dagi. Ihi, ad s-nini tanemmirt i Dda Ɛmer ɣef wawal i ɣ-d-ifka. Tura si Dda Ɛmer ad nuɣal ar yiwen unebgi lḥerma nniḍen, wagi d ameddakel n temẓi n Ccix Aɛrab Uyezgaren, wagi d Dda Meqqran Uferḥat, ad k-iniɣ azul fell-ak, u tanemmirt imi d-tqebleḍ i leɛraḍa-nneɣ. Tuttra ara k-d-fkeɣ, asteqsi ara k-d-fkeɣ, ad k-d-iniɣ amek i d-tella temlilit-inek akked Ccix Aɛrab Uyezgaren? Nekk ssneɣ Ccix Aɛrab, ad t-iṛḥem Ṛebbi, d amecṭuḥ, nleɛɛeb akken, nleḥḥa akken. Asmi mi d-yewwi iman-is, Yesɛa waḥed 13, 14, 15 n sna, yewwi-t xali-s ar Lezzayer, yettɛawan-it dinna. Ɛawen-it, yettɛawan dinna, s yarǧi yettak-as lmeṣruf. Yejmeɛ ameṣruf-nni. Asmi d mi iwala iruḥ yewwi-d iman-is, yettfrakunti arrac-nni n dinna. Syenna, ttawin-t timeddiyin, yettzehhir di leqhawi, ttabaɛen Lḥaǧ Meḥmed Lɛewqa, Allah yerḥmu. Umbeɛd, iṣurdiyen-is yejmeɛ-iten, yeqqim cehṛen neɣ tlata dinna, yusa-d ar dagi ar tmurt, iɛawen ciṭuḥ baba-s dagi, ad t-yerḥem Ṛebbi, baba-s yerna-as i umeṣruf dagi. Yeqqim d acu yeqqim da, yuɣal ar Lezzayer, yerna-as-d xali-s ameṣruf, yuɣ-d amundu. Amundu-nni d-yuɣ, ileḥḥu timeddiyin, yettabaɛ Lḥaǧ Meḥmed Lɛewqa. Umbeɛd, yettabaɛ-it anda ixdem tamɣart, itteddu. Itteddu yettɛellim. A Dda Meqqran, nekk bɣiɣ kan ad k-iniɣ, imi kunwi tellam di teswiɛt-nni d ilmeẓyen, kečč d Ccix Aɛrab, ad t-yerḥem Ṛebbi, netta imir-nni i d-yessufeɣ tizlit-nni umi yeqqar Mmi Mezran. Imir-nni d lɛib win icennun akkagi ɣef lxalat. Amek i ken-ttwalin at taddart? Llan wid i s-yeqqaren aɛṭik ṣṣaḥa, d abrid lɛali i tewwiḍ, wid ay tɣurben ssnen walan, ma wiyaḍ qqaren-as a wldi, awi ruḥ lǧet wergaz-inna. Ur ẓriɣ ara ma yi-twafqeḍ deg wawal-agi, akken i qqaren imezwura-nneɣ, ffeɣ ɣer berra timɣureḍ, nekkni nezga neḥqer ayla-nneɣ, nezga neḥqer aytma, ma nwala-t, ayla n medden nezga nerra-yas ccan, ayla-nneɣ nezga neḥqer. D acu ad d-tiniḍ deg wawal-agi? D awal lɛali, nnan-as ffeɣ ɣer berra ad timɣureḍ, ffeɣ ɣer berra ad tuɣaleḍ d argaz. Nekkni dagi d win i m-d-nniɣ, wid itɣurben, lḥan walan, nnan-as aɛṭik ṣṣaḥa. Ma wid ur netɣurreb ara, ur lḥin ara, nnan-as argaz-inna yehwa-yas kan, ileḥḥu kan, ur ẓrin anda iteddu. Tura 12 iseggasen-aya akken yemmut, ad fell-as yeɛfu Rebbi, atan as-ttarran tijmilin, tagi d tajmilt tis snat. Ahat kunwi di temẓi-nwen imi ken-ttqaqaren akken yimdanen, ass-agi tura s anda tejmilt, ma txemmem ad d-yas wass-agi neɣ ala? Nxemmem belli ad d-yas wass-agi. Mi grâce i yergazen lɛali i t-id-ittfekkiren. Mreḥba yes-wen, ɛawed lɛeslama-nwen, kunwi i t-id-ifekkren. Yella Ccix Aɛrab ttun-t. Almi d lɛam 98 i t-id-fekkren, ad sen-ibarek Rebbi akk i lmumnin, i yergazen ilḥan iqedcen d wamek i d-yuɣal Ccix Aɛrab Buzgan ar ddunit. Wamma Ccix Aɛrab llan ttun-t. Si Dda Meqqran ihi, ad d-nuɣal ar yiwen ucennay, umedyaz d ameqqran ula d netta. Wagi d Dda Arezqi Welṭac, yiwen i d-ilḥan deg uḍriq-agi n lfen, netta akked Ccix Aɛrab Buzgan, ad fell-as yeɛfu Rebbi. I usmekti kan, Dda Arezqi Welṭac, i win ur t-nessin ara, d win yettwassnen s tezlit umi yeqqar Ur iggan ur ittgan, neɣ tizlit umi iɛawed Sami Lǧazayri, tin umi yeqqar Ruḥ ruḥ. Ihi, ad ɣ-d-yefk awal Dda Arezqi, ad k-iniɣ i tazwara tanemmirt imi d-tqebleḍ i leɛraḍa-nneɣ, terriḍ-d fell-as. Tuttra tamezwarut ara k-d-fkeɣ, a Dda Arezqi, ad yi-d-tiniḍ amek i d-tella temlilit-inek, neɣ temlilit-inek kečč akked Ccix Aɛrab, amek i d-yella akk uxaleḍ-nwen deg umraḥ-agi n lfen? Tamezwarut, ula ad wen-d-iniɣ azul, ad wen-d-iniɣ tanemmirt. Yeɛni s usmekti-agi txedmem i Ccix Aɛrab Buzgan deg Lǧemɛa n Sariǧ, yeɛni d ayen yessefraḥen, ula d nekkini aql-i ferḥeɣ axaṭer mmektiɣ-t-id imi zik i nemyussan. Nemyussan deg useggas n 58, nemyussan i 18e i la place Clichy. Lweqt-nni tuɣ nekkini urɛad yeɛni uɣaleɣ professionnel, walakin ḥemmleɣ lfen, ttabaɛeɣ lfen. Dinna, lweqt-nni ufiɣ-t ixeddem akked Ccix Lḥesnawi, tettili di Faḍma Zuhra, ad tt-iḍekkeṛ Ṛebbi s lxir, tettili Sliman Ɛazem, Ccix Nurdin. Umbeɛd nkemmel akken deg umecwar-is, sinna i tmussni-nni d asawen, nettemyagar, après nettemyagar i Samic, nettemyagar i l'RTF, nettemyagar i les maisons d'enregistrement, nettemyagar i lḥeflat, nxeddem leqhawi, nxeddem les salles, nxeddem les salles de fête. Yeɛni ata wakken ssneɣ Ccix Aɛrab, akken iḍul, yeɛni iḍul umecwar, asmi d-ruḥeɣ ɣer dagi, en 70. Rarement wakken yeɛni ad tili tmeɣra. Ussan-nni rarement wakken yeɛni ad tili tmeɣra, baptême neɣ mariage, walakin nxeddem leqhawi, nxeddem les salles, nxeddem les salles de fête. Nkemmel akken amecwar. Xaṭer tura ad d-nini, nxeddem toujours même yiwet la troupe, ur nxeddem ara, nferreq. Walakin Ssmana-agi waqila nexdem Ayt Ṣṣaḥ akked Ccix Aɛrab, ssmana nniḍen akked Sliman Ɛazem, ssmana nniḍen akked Ccix Lḥesnawi. Nettabraq, nesɛedday lweqt, tura tḥerṣa. Yerna lweqt-nni, nekkni ur nxeddem ara, yeɛni, pour le commerce. Nxeddem i lfen, nxeddem i ṣṣura n tmurt-nneɣ, i wakken ur tettruḥu ara lluɣa-nneɣ. Nxeddem ɣef lḥubb n tmurt-nneɣ, ɣef lḥubb n lluɣa-nneɣ n teqbaylit, i wakken ur tettruḥ ara, xaṭer nesɛedda lḥif d ameqqran. Les éditeurs, lweqt-nni, l'RCC, Maison Vogue, Ṣṣut Lɛalem, Barclay, ugin ad ɣ-seǧǧlen s teqbaylit. I Fransa, i Paris. Alors, nnan-d ma s taɛrabt ad ken-nseǧǧel, ma ulac xaṭi. Nekkni nsakrifyi, neṣber, neṣber, nugi ad nseǧǧel s taɛrabt. Armi d asmi d-yewweḍ lweqt, nufa-d même les grandes marques, nufa-d imukan, nseǧǧel s lferḥ, s ttajiɛat, nufa-d Philips, Pathé Marconi, nekkini Philips i seǧǧleɣ akk asmi kmaṣ. Awal-inek ihi aneggaru, n taggara, Dda Arezqi, d acu-t? Acu tzemreḍ ad ɣ-d-tiniḍ? Awal n taggara, yeɛni, ad wen-d-iniɣ ferḥeɣ aṭas, aṭas, yeɛni, s usmekti-agi n Ccix Aɛrab, u ḥadret iman-nwen, yeɛni, ad tettum, nekkni aql-aɣ, yeɛni, d Imaziɣen, ilaq ad nẓer aẓar deg wayeg i d-nefruri, ilaq ad nẓer d acu-yaneɣ. Ihi, ad wen-d-iniɣ tanemmirt, ar tufat. Ihi, si Dda Arezqi, icba-yi Rebbi, newwi-d xilla n wawal akked inebgawen-nneɣ n lḥerma. Ilaq, icba-yi Rebbi, nessugget-d xilla n wawal i wakken ad nesteɛfu ciṭuḥ, ur tɛeggum ara ula d kunwi. Ddut-d yid-neɣ ad nwali ilmeẓyen-agi ara ɣ-d-yawin yiwet n tezlit gar tezlatin n Ccix Aɛrab Buyezgaren, tin imi yeqqar Am imezran. Ddut-d yid-neɣ. Ah, am imezran, ah, am imezran, ṭṭes kan mazal itran, ṭṭes kan mazal itran. Ah, am imezran, ah, am imezran, ṭṭes kan mazal itran, ṭṭes kan mazal itran. Wekkleɣ-as Rebbi ṛṛay-iw, yetlef n zzher-iw, ɣef nekk yettabaɛen sslam, ɣef nekk yettabaɛen sslam. Zenzeɣ irkul tamurt-iw, rniɣ ixxamen-iw, ɣef ccrab akked lxalat, ɣef ccrab akked lxalat. Zzher-iw d imcennef, mi teǧǧam yeɛkes, d ṣṣber ay d ddwa lmeḥna-s. Ah, am imezran, ah, am imezran, ṭṭes kan mazal itran, ṭṭes kan mazal itran. Ah, am imezran, ah, am imezran, ṭṭes kan mazal itran, ṭṭes kan mazal itran. Ad nuɣal ar imḍebber n uxxam-agi, Mass Ḥamid Tisa. S-nniɣ azul fell-ak. Azul. Tuttra tamezwarut ara k-d-fkeɣ, Mass Tisa, ad k-id-iniɣ ɣef tejmilin-agi i s-tettarram i Ccix Aɛrab Buyezgaren, ad fell-as yeɛfu Rebbi. Bɣiɣ ad ẓreɣ ay d-rad kunwi i d imezwura i s-yerran tajmilt, neɣ llant tɣiwanin nniḍen neɣ tuddar nniḍen i s-yerran tajmilt yakan? Ṣaḥit. Tajmilt tamenzut yettwaran unaẓur-agi Ccix Aɛrab Buzgaren, nexdem-it dagi deg uxxam n yilmeẓyen n Lǧemɛa n Sariǧ. Ma d-nemmeslay ɣef uxxam n yilmeẓyen, tella diɣ tdukli i iqeddcen dagi, yeɛni tadukli akked uxxam n yilmeẓyen, yiwen wahil i nesɛa, nerra-yas tajmilt tamezwarut 98. Acu d-yellan deg wahil-nni? Llan sin isaragen, yiwen usarag yewwi-d ɣef ccna n lɣerba neɣ iminig, yella yiwen diɣen ɣef ccna aɣerfan, populaire, la musique chaâbi, i ɣ-d-yexdem gma-tneɣ Ɛebdelqader Ben Deɛmac, akked Crif Belxir. Di ula n wid, yeɛni, neqdec akkagi, nuzzel ar wid t-yessnen, ama Dda Arezqi Ulṭac, ama d leḥbab-is i yellan dagi. Nruḥ diɣen ar Lezzayer, anda d-neẓra Papu, Allah yerḥmu, yeɛni, mmeslayen-d ar kulli. Deg 98, yeɛni, newweḍ, nessekfel-d akk, yeɛni, acu yellan ɣef Ccix Aɛrab. Ama d leḥbab-is, ama d inaẓuren i ixedmen yid-s. Dɣa syin-a i d-tusa tikti, nxedem-as yiwen lpurṭri amezwaru di 98, avec l'ENTV. Dɣa deg yimir-nni i yebda Ccix Aɛrab, yeɛni, yuɣal-d, nekkes-it-id, yeɛni, naqal yettwattu. Tura yuɣal, yeɛni, yettwassen, u nekkni dagi, ama s uxxam n yilmeẓyen, ama d iɛeggalen n tdukli-agi, akken yeqqar Yusef Abǧawi, azux s wayen yesɛa. Tanemmirt-inek, Mass Tisa. Tura si Mass Tisa nezmer ad nuɣal ar imḍebber n tɣiwant n Meqleɛ, wagi d Mass Smudi Muḥend Akli. Ad k-iniɣ tanemmirt tameqqrant ula d keččini imi i d-tusiḍ ar dagi, ar l'hommage-agi-ni n Ccix Aɛrab. Acu tzemreḍ ad d-tiniḍ ma tettwaliḍ akk ilmeẓyen-agi-ni, Allah ibarek, ara qedcen ilmend tutlayt, ilmend la culture s umata, d acu ad d-tiniḍ keččini, Mass? Tanemmirt. Uqbel nerra ɣer lǧawab i la question i k-id-tpusiḍ, d'abord, merḥba yes-wen, lɛeslama-nwen, ar tɣiwant n Meqleɛ, ar taddart n Lǧemɛa n Sariǧ, i d-yesɛan Ccix Aɛrab Buzgaren, i d-yesɛan Bennay Waɛli, ad t-yerḥem Rebbi, i d-yesɛan Ɛica Tidir, ad ten-yerḥem Rebbi irkelli. Ad d-uɣaleɣ tura ar la question i k-id-tpusiḍ, s lferḥ d ameqqran, ay nebda si lilindi tajmilt i Dda Aɛrab, ad t-yerḥem Rebbi. Sous la responsabilité n Ḥamid, les jeunes n taddart n Lǧemɛa n Sariǧ swejden-d tajmilt i Dda Aɛrab. Nekni, tazmert-nneɣ, ur nezmir ara ad nwexxer. Kra n wayen i nezmer, nesɛa de bonnes relations nekni d les maisons de jeunes, kra n wayen i nezmer ad t-nexdem, ad t-nexdem. Donc, s lferḥ d ameqqran i d-nemlal akka abrid-agi wis sin i tejmilt-agi ay s-terram i Dda Aɛrab. Tanemmirt. Tanemmirt. Tuttra nniḍen, icebba-yi Rebbi, Ccix Aɛrab Buzgaren, akken teẓram akk, d ayen teẓram akk, mačči dagi i yettwamḍel, di tmurt n lɣerba, di Fransa. Tuttra ara k-d-iniɣ, icebba-yi lukan ahat abeɛḍ deg wussan ad d-tas twacult-ines, ad k-d-teḍleb lemɛawna i wakken ad d-terrem lǧessa-s ar dagi, ad tɛawed temḍelt-is dagi di taddart-is. D acu d ṛṛay-ik? Taɣiwant n Meqleɛ daymen tewjed, ama s la volonté, ama s les moyens nesɛa, i wakken kra n win, kra n tin ara ixedmen i usmekti, i leqdic, newjed. Donc, ma d yella la famille n Dda Aɛrab, ad t-yerḥem Rebbi, bɣan i wakken ad d-awin lǧuta-nnes, i wakken ad temḍel dagi Lǧemɛa n Sariǧ, i wakken ad tt-ẓurun lɣaci, taɣiwant n Meqleɛ tewjed i wakken ad ten-tɛawen ɛla ḥsab tezmert. Mbeɛd ihi mi d-nesla i gma-s n Ccix Aɛrab, nesla-d i yimeddukal-is, nesla-d akk i yimḍebbren, ama n tɣiwant, ama n uxxam-agi n yilmeẓyen. Tura nerzu ar weltma-s i wakken, ar uxxam-nsen, ar weltma-s i wakken ad ɣ-d-tefk awal fell-as. Aɛrab Buzgaren yeɛteb dagi, d leɛtab i t-issufɣen, mačči d aya, mačči d aya. Iruḥ, iḥkem Ṛebbi fell-as, yeqqim deg Fransa. Ɛla ḥsab Nna Dehbiya, llan wid i d-yettasen, mazal ṭalaben-d, bɣan ad cnun tizlatin n Ccix Aɛrab Buzgaren. Ad nuɣal ar Nna Dehbiya i wakken ad ɣ-d-tini ma d ṣṣeḥ yella-d wayagi, wigi d-yettasen akkagi, ṭalaben am-id. Ṭalaben-iyi-d. At Micli, deg 12 yid-sen i d-ruḥen ɣur-i. Acu m-d-nnan? Nnan-d nebɣa ad neṭṭef lmaqal n Ccix Aɛrab Buzgaren, uli lbaraka, ad nesɛu tuɣac-is. Nniɣ-as a tarwa, ahaw tura abɛaḍ n wussan uɣalet-d. Atni d mazal i d-uɣalen, lakin ad d-uɣalen. Mačči d irgazen ara rrafuzi. Seqsi Nna Dehbiya i wakken ad ɣ-d-tini amek i d-illa, amek almi i yessaweḍ Lwennas Meɛtub ad iɛawed tizlit-agi, ay ḍer iḍleb-am-id, ila wacu wen-d-yenna Meɛtub, neɣ iɛawed-itt kan akka mebla ma icawer-iken? Icawer-iyi. Meɛtub, ad t-yerḥem Ṛebbi, d argaz. Yenna-yi-d, yenna-k a Nna Dehbiya, ur treffuḍ ara. Nniɣ-as, nekkini mi sliɣ i wawal-ik, yekker-d waɛrab s lekmal-is. Nniɣ-as, axaṭer iḥemmel-ik, iḥemmel-it, yettruḥu ɣur-s. Nniɣ-as, tura mmi, ruḥ ad k-iɛin Ṛebbi, ad ag Ṛebbi ɣezzif leɛmer-ik, ɣenni tuɣac n taɛrabt, tin i k-ihwan, teɛǧeb-ik, ɣenni-tt. Win mi yebɣan deg cceɛb ad iɣenni, ad iɣenni. Waqila s wakkagi kan i d-newweḍ ar taggara n uḥric i ɣ-d-iṣaḥen yid-wen. Tamrirt iḥettben teɛya, tazgilt tewweḍ-d ar lḥedd-is. Nessaram akken newwi-yawen-d lfayda, newwi-yawen-id tussniwin tidelsanin. Ad d-iniɣ tanemmirt tameqqrant i wigi akk i d-yerzan ar dagi, wakken ad d-fken afus n tallelt i wakken ad d-tili tesgilt-agi. Ad iniɣ tanemmirt tameqqrant i wid i ɣ-d-yettwalin. Ssarameɣ ad d-nemlil di tegnatin n lxir ma yebɣa Rebbi. S wakkagi kan ihi ara ken-ǧǧeɣ akked la troupe-agi n uxxam n yilmeẓyen, Lǧemɛa n Sariǧ, imi qqaren la troupe n Ccix Aɛrab, ad ɣ-d-cnun tizlit-nsen taneggarut, Ceyyɛet-as ad d-yas. Ceyyɛet-as ad d-yas, ceyyɛet-as ad d-yas, fell-as i yeṣber wul-iw ur zewǧeɣ fell-as, fell-as i yeṣber wul-iw ur zewǧeɣ fell-as. Seg wasmi truḥeḍ ay uzyin, ur gganeɣ iḍ d wass. Ttexmam izga fell-i, tiṭ-iw tettferfir kul ass. Seg wasmi truḥeḍ ay uzyin, ur gganeɣ iḍ d wass. Ttexmam izga fell-i, tasa-w tettferfir kul ass. A baba ma d ssdaq-iw ɣas nezzit fell-as. A baba ma d ssdaq-iw ɣas nezzit fell-as. Fkiɣ-as lɛahd asmi iruḥ ur itettu ara. Nnif imawlan meqqer ur yettbeddil ara. Fkiɣ-as lɛahd asmi iruḥ ur itettu ara. Nnif imawlan meqqer ur